Da·alde ripengrang, ia do·bok be·enko song·na am·enga. Nima gitakaha ia greng rakgiparangko chonediming. Da·o iako song·anggen, song·e cha·anggen. Na·simang sing·etengachim, aganengachim do·bok be·enko song·e cha·bo nimingmo, cha·e mesokatbo. Da·alde ia do·bok be·enko cha·na am·enga. Aiya, attiba. On·tisa anga su·srake ra·aha be·enko, kimil bang·achim ro na su·srake ra·eming. Da·o. Ue chingade ia ampokon be·ende den·aia, ia ampokode mande asongjaengjok darangba, saksaba. Una ampokon asongba bang·a. Asongna gipin biaprang donga ro. Una ampoko asongjana, ia ampokode chinga be·en den·chakengjok ro, basokonin. Ia, iako da·o song·atgen. Ia da·o ripengrang, ia iching aro nasim gipok, garlic mo, aro ian jal·ik. Ko apsan mix ka·e donajok ianon. Song·na skangan, na·simang tojawani chanchigen mo, toaia. Nigiming iako on·etaha. Da·o iako on·ani ja·mano haldikoba on·tisa on·atgen, nigiming bang·e on·jawa. Aro uan joljol masalako on·tisa on·atgen bang·kali. Unbaksana da·o on·atgen. Ian joljol da·o rasinkoba on·edengjok. Da·o rasinko on·ani ja·mano toko on·edengjok. Da·o ia kariko on·edengjok. Nigiming ja·man karikode ong·manjaode on·pilgen. Da·ode ong·aijok, nigiming joljol gripeming iako chana dainajok. Da·o adita song·ani ja·mano chi ruatna am·engaha. Ia chi tipadiming, aha, chi bang·e ruataijok. Ia chiko tipadiming da·o changsa chi rugen, dakpilnibo. Wow, ga·sijok. Da·o ripengrang mi cha·na am·engaha, nigiming bijakkode na·simangna minakode mesokatjajok. Ong·aha, ia nibo. Be·enkode dal·e dal·e donaia. Nigiming ong·jok, gipin bijakde mamungba dongja, iasan. Cha·e nina, nigiming ane test ka·e nikujaenga, angni burisa karirangkoba tapeni aro. Miming cha·na on·tisa karide oman srangkujaenga. Tojok bijakde. Dakpili do·bok be·enba mitim rara. Mitim bang·a. Do·bok be·enni damde ianode 700, 700. Do·bok be·enni dam rakade ramram ong·ja. Indiba chinga an·tangde bribaja do·bokkode. Ripengrangsa on·eda. Ripengrangni on·edakosa na·simangna cha·e mesokatengjok. Achak bi·sarangba donga. Mi cha·o man·dikata. Achak bi·sako chipe donora mukua, video tario man·dika. Ina chipe donjaora mi cha·o man·dika. Tojok. Ia be·enko song·e cha·nani nanga, pringoni mamungkoba cha·kujaenga. Damni rakade ga·sua. Do·bok be·enni dam rakade. Do·bokma do·mok. Be·enko ritirai song·ora be·enni gimik vitaminin bon·a gita dakai aro ritgipano anga ia. Na·simang be·enko minja nenggen, be·ende minaha. Saobarangde tojabani chanchienggen, tojok toade. Baitaba bilsirangni ja·mano dal·sa cha·engakon chinga. Ia be·enkode. Do·bok be·enkode. Mijaloba ga·sue song·e cha·a walo. Mijalo walo ong·ana anga video tarijajok. Da·al salo tarigen niming. Nigiming ripengrang mi cha·e da·o asonge dongengaha sal ding·ao. Ia miba ramata. Mi ramgipani do·rangko rika gita. Aro da·o angni burina ia indika ingipako nongatna am·enga. Bini knina. Nigiming gipin kamrangde dongachim ka·na aratjok. Da·alde ka·jawakon. Una asongeming dongengjok. Da·o bina skanggipa iako nongatchengna indikako. Bini kni ia gitchakengana ro inti inti una. Video-ko nianggipa sakantikon mitela, nigiming next video an·ching grongtaigen, gimiknan, bye bye. Bye bye.